Ba rima bai da bo thwithana kwa. Ba rima bai da bo thwithana kwa. Oro je kisi jaga buma bai da bo thwithana kwa. Sapuru bo bo amdi hin saka, phungchar ma bangke lai thangma khlai kha. Sapuru bo bo amdi hin saka, phungchar ma bangke lai thangma khlai kha. Aphuru 5:30 baji to. Hwnkhe abo se borok nuklang ya, malai ya rok hinsa wngkha. Oh, borok khe nukya hinsa ta. Hwnkhe abono borokno hwnwi doubt khaio ta na? Borok hwnwi tongmada, bokholong se tongmada, borokno hwnwi. Khosa phuru bo bo amdi hin saka, phungchar ma bahai khe lai thangma khlai kha hwnwi. Amtwi rok saka na? Hwnkhe bo amsuk sawi srapsa hwnkhe no nogo thang bai kha. Aswk buma bai de lai thangkha, abo ta. Bo je samani kok hwnkhe amtwi hai romjago ta. Mane hwnkhe bo bwrwi khe saimankha aswk phungcha bai da lai thangkha hinwi himankha abo chaya kwlai da suka ang belai kheno. Khosa phuru bo bo amtwi hin saka, phungchar ma bahai khe lai thangma khlai kha. Amtwi rok saka na? Hwnkhe bo amsuk sawi srapsa hwnkhe no nogo thang bai kha bo. Lai thangnai sal kisa swkang LT Omrit Debbarmani mangkwthwi manmani yagulo haino hai tei kaisa kotor koktwma kasai phaikha. Koktwma wngkha LT Omrit Debbarma Behelabari hatio phung aisri sri wa phalna hwnwi phaijakmani. Hatio sogya sinino kami ganani lahar kinaro langma chojak eba wasur bechengo khitarjak mangkwthwi mankha. Aboni yagulo haino hai tabuk belaino uanama singsa koktwma kasai phaikha. Phungsa buma baino bahai khe langma chokha eba LT Omrit Debbarma bujagwi de thwikha eba phung musuk bujakha. Bahai khe saimanwi o kokno saka hwnwi sumung achaijak tabuk. O kok sanai wngkha Somir Debbarma, LT Omrit Debbarmani kami ganani buphangrok kwlai hwnwi koktwmao sawi mankha. Tei LT Omrit Debbarmani mangkwthwi khosa phuru phungsa buma baino bahai khe langma chokha hwnwi samani kokbo khwnai naidi chini mangpilio. Obo hai kheno patimung wngkha Khowai Champahawar PS bai khopjak Sikaribari kamini. Tabuk naimwthangrokni bwkhaktwi tamo yapri sajakno eba LT Omrit Debbarmani patimungo sabo ukologo tongwi man, cherwi de naino naimwthangrok hwnwi salai tonglaikha sinai nungnai amchaini lukurok. Haikhe tamo sakha khwnai naidi, Bureau Report, North East TV. Nwng tam kwlai mwnai, wngkha thwinai nini tam kwlai? Thwinai hwnkhe ang bini buphang rok bihikha. Oh, do nwng adino tori tong, a kwthwi khosomani no? Thangkha, angbo thangkha. Do tamrok sana muchung, nwng tamrok nukha? Hwnkhe bo phungo thangwi makai kumui thangmani khe 5:30, 5ta rogo thangkha, hwnkhe bo phaima 5:30 hwnkhe chalaiya bwla. Hwnkhe urok nuhukha ang phungo khina muchungwi khina hinwi thangkha hwnkhe bo nuhukha, hwnkhe aphuru ang to gori naisi ang bwsai khe naikha ta. Hwnkhe aphuru 5:30 baji to. Hwnkhe abo se borok nuklang ya malaiya rok hinsa wngkha. Oh, borok khe nukya hinsa ta. Hwnkhe abono borokno hwnwi doubt khaio ta na? Borok hwnwi tongmada, bwkha uansuk tongmada, borokno wngkha hwnwi. Khosa phuru bo bo amtwi hin saka, phungchar ma bahai khe lai thangma khlai kha hwnwi. Amtwi rok saka na? Hwnkhe bo amsuk sawi srapsa hwnkhe no nogo thang bai kha bo bo. Mane ang sana muchungma khe hai se, mane bo swkang thangkha do, bo swkang thangkha hwnkhe bini ukulogo borok thang tongo. Hwnkhe borok to nuknani kok ani mote khai ta. Mane jeswk phano borok kaisa buthar sina hwnkhe oro kok ya, mane somoi to nango. Hwnkhe adha ghonta to nangkha na buthar tani. Hwnkhe aswk bisingo je ukulokni borok thang tongmani, hwnkhe borok khe tangwi nuklangya wng. Abo nukya hinna moton bo ya, gana o se nugwi tongo. Pura kinaro se abo nokhorwi thangwi bo naina nangya, pura gana o nugwi tongo. Hwnkhe abo je bini ukulok thanai rok tangwi keha phano khel khaiya. Abo hima ang kha twi sao ta. Hwnkhe mane tei kaisa kok, o video o nugo ang khnakha. Mane o phungsa rima bai bahai khe lai thangkha. Abo khai ang belai chajakya kwlaijakha. Ang belai dukho nangkha, ang nuk a video khnao ang belai kha khamjak. Abo mane khai bo da bini da yak tongkha na tamo wngwi batwi wngkha. Mane bo je samani kok hwnkhe amtwi hai romjago ta. Mane hwnkhe bo bwrwi khe saimankha aswk phungsa bai da lai thangkha hinwi himankha abo khe chaya kwlaijak sukha ang belai kheno. Ta bini bwsa bwtwi rok bo chikon chikon tetro metro twiwi bo bwrwi rani borok bo tang phai lai nai bwsa bwtwi rokno. Hwnkhe je bwta hinjaknai tongma bo ta bwta bo kwrwi kha. Hwnkhe aboni bagwi no ang jotono no jahate mo borokno manjakna wngthun, jesa khe phano romwi sasti rina wngthun, chwng abono naio. Tamo kwlai nwng bini? Ang bini bahanajwk kwlaio. Bini bahanajwk o ani bwta masano chwng bwta bai bini bahanok tong phu tabuk tai. Bwta maha tongma bo thangkha paikha iko. Hwnkhe aboni bagwi chwng tabuk bini bahanajwk song chwng abono justice naio ta. Nwng bo bahai khe nukmani, bo bahai khe nwng khosai tukha, sab swkang saka, o kiya saka di. Nwngno sabo koktwma rohorkha swkang. Tubo kumui songno nugwi chwngno ni hino. Ang khe yaphang hari sasi mano. Ang nogo tubui phaimani. Yaphang hai tin sari. Hwnkhe ayang chini ayang haduk le mayang naro. Huk hor kara kara khe nuhuro. Hwnkhe khamani nuhuta. Hwnkhe ang sabo hor rikha hinwi hadugo naina thaka. Naina thamani hwnkhe naiwi yakono kiphilkha. Kiphilkha hwnkhe o haduk jora sobaikha ang. Aphuru hwnkhe ego kumui Somri chwngno bihino bai chwngno baino thwinani bihino ta. Oi bahero bahero hinwi hinkha hwnkha kai bo tungna thangjak. Bo tungna thangjak hwnkhe chini nokni ani bihik nokhorwi tamo hinokha. Nini kumui lama o thwi thwi khe tha thangkha, nai thambai di hinwi hinkha hwnkhe chwngle haino agini hoi tei no phataro kisa kisa thwngwi tongo ba, tei phataro rwgwi sakha na hinwi tongo. Aro dui tin bar rok sakha borok. Hwnkhe chwng haduk jora thangwi naikha, borok video khai twijak, video naikha, hwnkhe ang hai bo agi atwi wngya, bo tini tamo atwi wngna kwlaiya hinwi ang bwkha khiliksa wngkoi waisa nugwi thakha ta, pherang bwkha pherang kokjakma hai, hwnkhe ang khaisi thakha, ani logi eko ani dol no Sahil thakha, Sahil thakha hwnkhe bo ano phunuk rikha, phunuk rikha hwnkhe borok sakha tangwi tam tam tong kisa check khaina di hinwi, hwnkhe ang kirimani delai yak kongsa romwi yak romnaimani asta thanda. Hwnkhe ang auto jora phaiwi bai songno kisa khobor riwi thakha ta lama malaiwi. Nwng kumui khe koita somoi bazar thamani? Kumui khe 5ta somoi bazar thamani. Thik 5ta jora laijak? 5ta mano. Hwnkhe norok jojo nukha aphuru thana rokno ba chairman wngkorokno nwng area ni okra rokno? Thana rogo jano khe jano yakho. Chairman no sajak. Tam khainai hinwi chairman aro phone khai, wngkha chairman aro police phone khai sajak. Hwnkhe police rok phaimani bolte chairman khe sao. Tei waisa bo bono kiphilwi rohorkha pho. Abo ki thwiwi thangmani yang ulo sogwi sima ulo de kiphil ri? Aboni sarigo no. O kwthwi last mamani sarigo. No aphuru kwthwi sosokha? Sokya ko. Aboni teni sokha. Hwnkhe khobor rima phano borok phailiya. Kiphilwi rohoro chairman. Tangwi la abo. Tamungni wngkha bolte abo ang kunu siliya. Borokno bazar thamur nukmani khe oko 5:30 phaio nuhuro 5:35 o ta ani bihik lepino thango ang khai robo danani hinwi gori time naikha 5:35 hinkhe aro teisa tongo thuk 6:30 rogo thangwi robo dainani hinwi ang teisa thukha. Thumani pore khe ani bihik sabai saphai, "Bwsa si dei," hinwi. Hwnkhe ani bihik sao, "Kumui se belai thwikha bazaro, nwng thang thaiya," hinwi. Hwnkhe ang silogo, "Tini thaliya, rubber dobora nangkho, rubber dakhonwi bwtwi halcha nai naka," hinwi ang sakha. Hwnkhe rubber rai phaimani pore hwnkhe khe ang bo selewi thaliya. Thana no janokha hwnkhe rang nangano, hai nangano hinwi sab sabo. Abo hwnkha khe chini yang okra chakra sao. Sob mana khe abo. Siyan bagwi ati, ati salai ta. Chini o kaka song yong song rok. No kamini lukurok no ta. Mane police no tukhang khe rang nangnai, gorok nangnai hai rok no wansugo. Mane rang nangano ta turi hinwi norok kamini borok rok hinlaio. Mane nijini rang kwrwi borok par khlai ya. Chini rang kwrwi bo chwng aswk par khlai ya. Wa bo dan cha jago. Hwnkhe norok saimano nangma police rok no tunani abo to rang nangna kok ya do. Police rok no swkang khobor rimo hai gotna wngkhai. Hwnkhe borok no forensic test khainai rok borok no twi phainai. Oro kunu rang nangya. Bujikha da? Hwnkhe norok o tangma rok ni ta norok sak sak tangmani aborok bo chaya. Hwnkhe ang bagwi ang nono swngo ta sabo dagi hinwi. Bujikha da? Ano dagi man khe first kumui songno borok iko bono kumui songri no bono dagi bo sak tangwi nai di. Sabo dagi tangdi rok hwnwi. First day mana wngkha ani bwsai kwthwino last month phuru kai. Kebo khe dagi ang nugwi tongmaliya ani bwsaino bolongo kwthwi nugwi ani bwkha birima nangwi ang tangjak wng thaka. Hamjakma bagwi ta? Hinkhe dabo tei kaisa kok hwnkha hwnkhe je norok je thana no janok khain samani. Abo ki sok bai ya khwnwi de chairman no janok? Na sok bai sini. Sok bai sini janok. Tangwi le norok patsa khai sogwi paikha ba? Ang le hotosa kwlai thamai sago manga kha bo siliya. Palasa muti wngano hwnai saibo maliya. O jora bui bo sao hwnkhe rang puisa bo kwrwi, ang bo bwrwi rang rijak bo borok, ang bo uansukha. Hwnkhe rang puisa bo kwrwi. Wa bol tan chanai sase bwsai sase ang bahai wng thaka hwnkhe. Ano sabo charinani, ang boro rang khoksa manani, thana thingno medical khaino check khaiyano, rang nang thapro khe ang boro rinani. Sabo sa no rang nang hwnwi, a kok se ang swngo nono. Rang to nangna kok ya. Mane bui bo sao hwnkhe kaisa kusu. Ani bwkrano bang swngnai kha, twlangna da hwnwi. Hwnkhe borok bo sao. Rang nang kha maklo. Tangwi police rok rang nahar tongna ba? Borokno forensic test khainai rokno borokno twi phainai. Saimaya ni bai. Je bui samani ama hai wngthaka ta. Sibu siliya hwnkhe o jora o. Ani bwsai je thwimani hwnkhe to bo to ahino thwiya. Bo lugu lumya sabo saya. Lumjak sajak hwnkhe se bo usta wngwi thwi hinani. Wa si twlangna thang kaham kwrwng thamani. Aro bongni ukulok bini bo swkang thangkha hwnkhe morok thangkha, morok bisi phelaiya. Tongari hin hin bo se borok khwnao, bo khwnao. Borok jodi tongari hinkha hwnkhe. Pati mane mo tabuk lama kokoini bai hadu botok jodi mo hai suja hwnkhe naha tongo nuhuru. Oi norok chiringma rok khe khwna hor. Chiringma khe khwnaya. Khorang rok. Abo bwtwi khe khwnajakna aswk kuthuka. Yang hapung thaisa kotor wng tongo hwnkhe. Nwng puila nini nwsai thwimani a jaga o thaio thangphuru a jaga rok munjak de nuk? Munjakno. Na norok thangbaiya kani tei haphuru de mun? Ang phachi thangwi bono kwthwi last nugwi phuru no jaga kha kumun. Munjak na? Oh, borok to sao abo swkangno, aro no kwthwi wngkha bai phai se, tehana bagwi se mun thango hinwi borok khai sao ta. Abo khai tatal. Abo khai wngmaya ang direct mokol bai thangma nuk tongo. Ani bwsaino jeta ang o jaga kwthwi last nuk phuru jaga kumun nugo. Hwnkhe sabo abo hai bwthartani yak tong hinwi uansuk norok? Sabno bwtharkha hinwi uansuk? Emne khe ta ani khe to soini hokai ta. Jeta first o kwthwi nungnai, last nungnai rok. Borok no kisa soini hokai khai tongo. Nwng oro para rok khe koita tong? Chini oro para da. Para hwnkhe to oro khe to noknwi, ayang nok khongnwi. Hakchalni borok no phai kuno ati attack khai phainai rok kuno asongkha rok to tongmani sondeho rok? Hakchalni borok no kuno kwrwi, amo hai rok khainani songbo ang nahaiya ta ani bwkha o. Phungo deno phungo sonibar bazaro thang tongo. Hwnkhe lama o bag kaisa nukha. Hwnkhe noksi mothor ta. Hwnkhe bag bisingo tam tong hinba balting kaisa tongo. Hwnkhe borok khe nukya, hwnkhe hai o bag malik beng thang di hinwi tong ta chwng. Hwnkhe khina rok tong na, khi rogo tong nai hinwi chwng khorang khailiya, chwng nire khlai kha ta. Hwnkhe abo koita jora wngna aphuru? Aphuru rondi 6ta rok time rok wngna. 6ta rogo? Norok khe boro thang tongmani aphuru? Bazaro thango. Khorok bwswk norok? Chwng aphuru kunui thango buai bai. Buai, buai ni bumung khe? Wngkha Mithun. Bini nok khe boro ba? Bini nok khe chwngbai tongo, wngkha chwng para ono. Oro no? Hwnkhe nwng le tamo khlai tong, mane tamo khlai nukhung naikol no? Tamo samung rok khlai? Ang wngkha tamo samung khlainani kota huba haba rok khaisa ta. Hwnkhe thwinai ni tamo khlai nwng, kun de khlai? Thwinai ni khe tei ko takhuk bukhuk chwng khlai o. Omri ni tamo khlai? Omri ni ko buprang rok khlai o. Buprang? O nono bo kumui nungo? Bo ano, ang bono kumui nungo ta. Oh. Hwnkhe do nwng bwtwi ni uansuk abo thwima rok abo biyang ni borok rok bwthar kana, na phatar borok rok de? Ya sagra gede. Abo le tao si jotoi le phatar ni borok rok bwthar kha. Na kana gini ni borok rok bwthar kha, tao si jotoi khe ang ba aswk kaham khe. Phatar borok rok phai bahai khe oro bwthar phainai. Hwnkhe norok local ba, tabuk norok idea rok bahai bobo hai rok hin. Tabuk je uansukma khe to mokol bwskang bai nukliya ba sam nuk paimani ang ba bono chongmai wng tong ta. O video clip o aswk rima bai de thwi thangkha rok, khairok hwnkhe abo tam samani no. Ang abo sara sara ka bole ang saimanya. First o mang kwthwi tong phuru da. Mang kwthwi khosalai phuru, o mang kwthwi khosalai tong phuru, aswk rima bai de thwi thangkha. Aswk rima bai de thwi thangkha hinjak tong tani khorang. Aw je bini kaisa khun kaisa nukmani khe tei mokol kwnani. Tei khunju saka dorok ba kihi jaga dak hai nugo. Hwnkhe ang hinkha mo bumani khun da mo na age rogo da mo khun tong hinwi sungkha ta. Hwnkhe baksa khe sao, o guardian rok khe sao, mo age kwrwi hinwi sao. Hwnkhe oro je kihi jaga buma bai da bo thwi thana kok hinwi ang sungkha. Aro teisa abo mo hai bo khna ta, mane aswk buma bai da thwi thangkha, aptwi bo khna ta. Abo rokno uansuk ta. Abono, bobono twi sabo bo khna, abo rok no uansuk. Abo khaile ang tamni sasinani. Haba bukhana, phatar borok rok bukhana, drugs chanai party rok bukhana. Na hai kaham chwng hai tongnai borok rok da bukhana ta khe jodi khe amo kaham khe cherwi saimaya kho ta. Hwnkhe norok koita phuru kiphil hatini phai phuru? Chwng kiphil mankhe ko hati khaiya kono chwng 11 tam taino kiphilo. Hwnkhe norok de puila sahor a norok nukya kono wngkha ma da? Chwngno nugo. Samno sahor mani swkang, bong nokni samno? Thwini bisingno saha ta. Hwnkhe norok video rok kisa thwi phuru khlaijak rok tongo hwnmani abo no ano rohordi ta tini. To tong. O video le chwng khe to ani khe to mobile kwrwi ang khlai liya. Sa mobile bo khlai mano abo. Wngkha pote ni mobile kha khai. Ni mobile kha khaijak to. Bongni ya, abo karwi norok je puila o phunuk mani, bo phunuk mani ta. Abo tano hojak. Tano. Oh, abono, mane abo a video kwlangwi no phunugwi rikha wngkha hai de. Mane bihik no. Abo kwlangwi norok phunugwi ta. Phunukha. Aro tei kaisa mo hai rok nugo ta hinmani norok mwtai khaimani tangmaya rok hinwi sao ta. Tangwi norok tangya wng tongmani tangwi. Chwng kaisa chini uansukma khai chwng eno ba sak sonchi bihik bwsa tangmaya hwnkhe chwng abono manikha hwnkhe tasara kaisa ni kwtwi no bo chwng hotacha tangrwya bwla. Abo ma wngkha jara guardian rok jodi se tangdi khe tangya khe to chwng tangwi mano. Aboni bagwi teibo chwng kisa sakno norwi chwng tangrwya ta. Hwnkhe borokno bo dagijak bo nugo, teisa aro tangdi chwng tangmaya, norok se tangdi hinwi samarok. Hwnkhe abo to nwng bo saimanjak no wngna, karon tamo hwnkhe abo kaisa kwthwi no to hat kaisa tangmaya, nokni borok phano tangmaya, hai diba? Hwnkhe dagima rok le tamo bagwi dagi khlai? Kwbangma borok to abo to chajak ya wng tongo. Kaham khe chini bwkhao jodi saimano muchungo, jodi se borok jodi bukhang khai, bini saka o mobile bo tongo hinkhe no, hwnkhe rang bo tongo hinkhe no, hwnkhe jodi se borok no jodi tango hwnkhe bono butharo hwnkhe bini sakni manwi kunu mungsa le kwmajak tongmani hinwi chwng bono tangwi check khainai hinwi chwng ma sakha. Aswk buma bai de lai thangkha abo ta. Abo teisa sagari nang. Teisa ang aswk kaham khe clear wngya. Ang bai bini tam abo ang kaham khe buji siya. Aswk buma bai de. Nini kok no srai srai wngya so. Lai thangkha. Aswk buma bai de lai thangkha. Atwi hinjak tongo ta. Aro to luku nono, nono to hinnai no. Mo borok se bukha. Nong bidu kichang ko khaila. Dono hin nwng sana ba sade, kile khai sade, muitu khai sade. Ang bono kisa sungnai ni hinwi bono. Do sungna ba sungna, do tam sungna. Aphuru kuthwi, kuthwi check khai phuru tam tam khunman. Kuthwi check khai phuru tam tam man. Khunmaya, rang kwrwi. Abo ya, abo ya, abo ya, abo ya do. Kuthwi check khai phuru, tukuri phuru, kunu khunduk man bini saka tam tam man kha. Khunduk to twi sakolom wngjak, tei motio dari kolok wngjak. Totora bo ahai lulai. Totora mo. Abo no ang ayang kok tei sana muchungya hinjak ta. Totora rok, totora rok kwlwi, kwlwi kalai wngjak. Hwnkhe abo jara abo atio khunju rogo thwi phaijak. Hwnkhe lwi toktwi bo kaisa suprujak hai ta. Aphuru iko first o khe to ang aborok to check bo khaiya, nubo nukya, saibo manya ta. Hwnkhe matro utio simi kisa dak tongo aphuru do. Kisa. Abo buphuru, abo buphuru nai borok phaibai yakni nai na borok phaiya sini swkang de nai na. Aphuru khos khos je ku khose sini bini bai nai phuru nukta hwnkhe haro mo kha agi da mo khun tong hinwi sungkha. Hwnkhe mo kwrwi bila hwnkhe ha. Oro kisi jaga buma bai da dokon kok mo bujang no hwnkhe usuk bai da bo thwino kok hinwi ang hinta. O bisingni gothona tang saimaya bla. Tini romdi ogle lathijak phano, ritok twi surumjak phano, bono mothorjak phano, abo tang saimaya. Oh, abono nwng bui de thwi, mane bujagwi de thwi hwnwi uansukno abono. Ang khe je ani je bwkhao uansukma khe bui thwikha hinwi mone khe uta. Borokni sak nangwi no bo thwikha. Do akon nini umor rok kisa sakari, boyos? Ani bumung khe Somit Debbarma. Boyos? Boyos hwnkhe 28 bosor. Do akon. Ano kok khe kaisa swngnai, thajing soni, soni puja na, mane kwthwi tangna phuru sochi. Mane bipra sochi hwnkhe tangwi manya hinwi. Nuksa de tang do nono ang repeat khe mase. Ma san. Bihik bwsa sochi hinwi kwthwi tangliya. Mani kha. Hwnkhe Soni puja rinani hwnkhe bahai khe nwng Soni puja ni hati twi phaisa. Soni puja ni rinani hwnkhe iko ani ahno jikno. Amo hai hwnkhe chwng to khoroktham phainai bwla. Ani buphani bihik bo sonchi. Hwnkhe ani buai bo kwtharni manwi tujak hwnkhe bo tangya. Acha. Chwng atini bagwi tanglak bagya. Mwtaini manwi tongthok kwrwithok hai phano chwng sonsi hwnkhe tangya. Sonsi hinbo se chwng kwthwino tangya. Kaisa kwthwino. Hoito ba chwng bogra khai mano. Kaisa borok kwmai tong hwnkhe to chwng ekta jogajog khai chwng khobor ma rwo bono. Nongni borok kwthwi khe kwlai tongkha, tamo kwlai tongkha, kisa bo jana ma rwo. Tangwi naidi hinwi samani abo tangwi saka. Tangkha hwnkhe to abo chaya se kwlaio do. Do nwng saka de. Chwng bo siya, sikang khe to chwng bono ta tangdi, tangdi hinwi sakla tongmo. Bo karon bo borokno khaio hwnkhe to bini sakni kunu ekta manwi mungsa se kwmajak tongnai. Ahaino mwtai jodi wngkha ma hwnkhe to ahaino bini sakni mobile rok kwmai manya hinwi ang uansukha ta. Boro aro mwtai rok phai bwthai tongnai la. Abo wngkha. Aro mwtai rok phai bwthar tong hin. Hwnkhe tabuk tangdi hinwi samani abo chaya se kwlai tongkha. Hwnkhe nwng tangwi abtwi rok saba abo to chaya kwlaio. Hwnkhe abtwi rok saka hwnkhe to abo robo romjaknai police bai. Chwng abo saimanya bwswk da. Saima kha hwnkhe chwngbo tangdi hinwi de. Borok khai ta nok kaisa ni ba. Nok kaisa ba borok khai bo tang manano. Ate hinwi dagi nai khna ta.